Aa, siuasi. Angilagu. Uku piaarli. Qanoq maanna. Kalaallisut oqaloqqittalerpunga vloggini. Pissutigalugu kalaallisut oqaluppallaannginnama taava pujoraatsivarakku qanoq oqalunnissaq. Soorlu flydende. Taava aamma underteksti tuluttuujumaarpoq, taava qanoq maanna, immaqa amerlanerissapput isiginnaartartut vloggimi. Ja. Tassa atuarfimminngaanniit angerlaqqammersunga, nerulaariarlunga, uffalaariarlunga, qanoq maanna, anaanamukarumaarpunga. Qatanngutigalu qanoq maanna Champions League isiginnaariarlugit. Taavalu qanoq maanna intromi sanajumaarpunga kisianni sanaqqaariarlugu taava ikkikkumaarpara. Takujumaarparsi. Yes. Tassa uffaqqammerpunga. Nereqqammerpunga, taava massakkut uffalappunga. Uffareerama taava qanoq maanna anaanama pussaatsimaarpunga. Taava qanoq maanna qatanngutigalu anaanama igajumaarpugut, taava igareeratta, taava Champions League isiginnaasarpoq. 12 seconds later. Tassa uffaqqammerpunga. Aamma aajuga sianerfigigakku, anaanama igiartilersugalugu aammagooq aggiorpoq. Taava anaanama neriartoqatsiarpoq. Tassa bussi sakkatigiliuppakka suli 4-5 minutsit. Taava busstoppestedimi massakkut utaqqeqatsiarpunga. Tassa Grønlands Torv tikeqqammerpunga. Hallo. Ana uangaana. Aa, moi. Nå? Ja. Aaju. Tassa anaanamioreerpunga massakkut. Erniinnaq qatanngutikkut isisarpoq. Erniinnaq aaju isisarpoq. Tassa qatanngutikkut iseqqammerput. Taava massakkut aftensmad pisiniarsiuk. Unnukkersiitsit. Okay. Suna, filmilerpit? Det ser meget, meget clean ud. Uku. Taanna. Ataaseq naammassaaq. Skal vi tage to? Har du tilbud på et eller andet tidspunkt før? Faktamut aneqqammerpugut, kisianni qatanngutigiit uteqqippagut Faktamut, anaana Vincennessanut pujortuaratsigu. Ilimagivarput iserutta, ingerlatinneq ajorpugut, cola ammassagaa. Tassa anaanama iseqqammerpugut. Aana ajuga. Isiginnaartinnguujunnut nammineq ilisaritilaarniarlugu. Ja. Tassa nereqqammerpugut. Suli qaasillaqaanga. Taava erniinnaq Champions League isiginnaarlugu. Jeg synes, det er både og. Og når en eller anden gang, at Sergio Ramos er færdig med at spille, og man ligesom skal kigge Romalu Real Madrid isiginnaarujoorparput. Tassa anaanaminngaanniit angallavippunga. Bussi 2 minutsiinnammerpoq. Tassa anaanama nuannisoqaagu illeqattaakkaluarpugut. Yes. Isumaqarlunga uanni. Kisianni aappaanni. Akiannikkut. Tassa angerlaqqammerpunga. Anaanama nuannisoqaagu, nerilluaqaagu. Tassa unnuleqaarpoq. Taava manna unittariaqarpunga. Neriuppunga una nuannarisimassagit. Eqqaamallugu nutaagivit maani kanalini eqqaamallugu subscribernissaa. Taava tulliani. Thank you.